Jotono sarisal kasang jarago hambaya phalo suikrang dogno ano sebromani bagoi khabai hambaya phalo ani koglopni bumung ongkha moito ang tabo koglopne saslangni nobar bayoi khapango bujakhai baka hoi hoi ongkhono o buisuk jorano horo toksa nokkori pungkhaibo ma maicam watatoi karakok samani moito ongsago phaisago o horkuthukno paramurani borok rok hukba haba thangnai rok jingya bobar barsakai nogo kifilei phaimani sal thananak jorago moito mankhono o sari sal kasangno furung aidrop maichuchugoi musuk batono thangpugo toisago atu khangarai rommani chenchema khorang khanakai baka utrai phaisago ojora rokno charai khasiya tongmani togling jora phung ongmakai waisa biri nai khamung o sal rokmo hambai।